Hola, ¿cómo están? Espero que estén todos, todas muy bien. Continuando con la clase 5, primera parte de guaraní. Estas son las palabras de la clase 5, primera parte, y hay una segunda parte también de la clase 5. Y comenzamos. Araha, llevo, araha, llevar, estoy llevando, araha, estoy llevando, araha hína, estoy llevando. 55 ha'u, comer, 56 ha'a, caer, 57 ha'e, él, 58 hay'u, tomo agua, hay'u es tomar, tomar agua, tomo agua. 59 aha, me voy, 60 aju, vengo, 61 ikatu, puede ser, 62 aikotevẽ, necesito. Comenzamos con las oraciones. Che araha mokõi kure. Che araha, yo llevo, mokõi, dos, kure, chanchos. Che araha mokõi kure, yo llevo dos chanchos. Che ru ho'u peteĩ narã. Che ru, mi papá, ho'u, come, peteĩ, una, narã, naranja. Che ru ho'u peteĩ narã. Mi papá come una naranja. 56 Che ha'a peteĩ tujúpe. Che ha'a, yo me caí. Peteĩ tujúpe, en un barro. No puedo decir peteĩ, si yo digo la oración, che ha'a peteĩ tujúpe. Y si yo le pongo la traducción, yo me caí un barro, no tiene sentido. Peteĩ tujúpe significa en un barro. Tengo que ponerle la palabra en un barro. Si yo le pongo un barro, peteĩ tujúpe nomás, un barro, no tiene sentido la oración. Entonces, che ha'a peteĩ tujúpe, yo me caí en un barro. 57. Ha'e oreko mokõi sandía. Ha'e oreko, él tiene. Mokõi, dos, sandía, sandía. Hay veces la oración demasiado bien se traduce directo, pero hay palabras que se tiene que ponerle, así como en este caso, peteĩ tujúpe en un barro. Y acá no, acá la oración es completa. No se le pone otra cosa y tiene la oración tiene sentido completo. 58. Che hay'u pe y. Yo tomo esa agua. 59. Che aha agueru che ao. Che aha, yo me voy. Agueru, a traer. Che ao, mi ropa. Che aha agueru che ao. Yo me voy a traer mi ropa. 60. Che aju roheka hag̃ua. Che aju, yo vengo, roheka hag̃ua, para llevarte. 61. Ikatu aju rohecha hag̃ua. Ikatu aju, puede ser que venga. Rohecha hag̃ua, para verte. Ikatu aju rohecha hag̃ua. Puede ser que venga para verte. 62. Aikotevẽ nderehe. Necesito por vos. Espero que esta ayuda les sea beneficiosa y útil para mejorar y dominar tu pronunciación. Les deseo mucho éxito en su aprendizaje. Les invito a seguirme también. en mi canal de YouTube, en donde voy a seguir alzando más con palabras y más oraciones y mucho más contenido para ayudarte a mejorar tu pronunciación en guaraní. Aguyje. Gracias.